Na only for Naija. This one na the segment where we dey talk about things wey be say na only for Naija here na such things fit happen, or na only Naija person in diaspora na fit do the kind thing wey we dey talk on top this segment. Today we no dey call am segment, we dey call am na only for Naija junction. So the junction where we dey now na only for Naija junction. And the tori wey we get for now today for this junction, for na only for Naija junction, na e be say you see a mature person wey go just dress well, carry confidence, enter inside buka or enter restaurant or canteen, as the case may be, buy only pure water, 10 naira, and he go collect chair, sit down, drink the pure water finish. If he wan go out of the canteen, he go come go dey ask them for toothpick. Na only for Naija or only Naija person na fit do that kind thing.